Panagipon Festival. Suportaran ka no apo iti Konsete Syudad Tilawag. Dinggen tayo mo at apo dati interview tayo with Konsyal Bjorn Lao. Bjorn Lao. Ano ba yan? Pati ako na Bjorn na rin. Bjorn Lao. Iti Lawag City. Kalpas na apo ti anak first and second reading na idi Tuesday apo maragsakan na kasi as one apo iti sanggonya 13 sanggonya panglungsod apo talagang inornos ni asigod apo hangkumet i-claim nga bagit lang dito because amin kami ket trinabaho apo tapno na pinpintas di ordinansa so kahit ko man lang agdos ti agnina kadigiti padak ako konsehales apo nga timulong nga mabuo dito nga ordinansa kasi nakita mi apo actually agsasarita kam lang ken ni Mayor nga ibagana ket adda kumapay sa bali nga festival tayo kitain nyo barbaring adda makita tayo nga napintas kung nana so habang agsasarita kami apo rimwar dito ipon so kung nana ala padasin man ti agarami ti ipon kung nana nga festival so i-draft ko apo alam ma-excite siya pa iti ma-excite apo nga i-draft ko kasi nabayag ko arapa apen apo nga ada kumamet fluvial parade tayo nga ada silsilaw na kasi I believe kasi bigat ngamin ti pinag-iipon hamet nga malem hamet ating nga ti aldaw so no diket di bigat so kunakit alabaring mapunduan kung nakpay lang idingem kaputa abang aramidik DJ programs apo ala nakadado ti mayat nga sumsumrek ti panunot ko no anan to pwede na dumaduma ngem syempre nga medyo klaron apo kita ikon apo ket umuna ti pinagyaman tayo ken ni apo at syempre ket ti abundant ti tayo harvest tayo nga ipon apo ket addalat hanga ti mapukpukaw sumaruno apo ket diti kitain tayo met anamet iti pagka additional kitaan da other than ti ipon nga ma-harvest da